Sajeroning ngawitin dudonan karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Désa Tangkas, Kabupatén Klungkung, samian prawartaka karya ngamargiang upacara majaya-jaya. Upacara majaya-jaya magenah ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Désa Tangkas, Klungkung. Kelian Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Désa Tangkas, Klungkung, Ida Bagus Madé Kardika maosang, pura puniki kawangun antuk Ida Dang Hyang Dwijendra kasarengin antuk putran-putran Ida. Pura puniki katarka kawangun daweg saka warsa 1398 utawi 1176 Masehi. Pura puniki dados pura pangentos saking Pura Dalem sané patuh sané wénten ring Kerajaan Majapahit. Pura puniki kawangun ring genah sané kabaos Tledu Nginyah utawi genah sané kaapit tukad, magenah ring sisi kelod kangin Keraton Kerajaan Gelgel, suéca Linggarsanapura. Pura puniki taler tenanin keni bencana lahar dingin erupsi Gunung Agung daweg tanggal 23 Oktober warsa 1963. Lahar dingin nglurug samian palinggih utama saha nyisayang kalih apit lawang. Pura salaturipun kawangun malih ring warsa 1976 saha puput ring warsa 1982. Ida berkeinginan supaya okan-okan Ida Betara Lelangit Dalem Dwijendra, anak-anak Ida Betara Lelangit Dwijendra, supaya ada tempat untuk parahyangan, yaitu Dalem Gandamayu. Nah, jadinya Ida ngwéntenang sebelum membangun Pura Dalem Gandamayu yang di sini, beliau mengadakan semadi. Nah, dari semadi itu, Pura Dalem Gandamayu di Majapahit, kayun mau Ida distanakan di Pura Dalem Gandamayu di Bali apabila genah atau tempat itu suci, suci dan baunya harum. Nah, pada saat beliau bersemadi, keliling beliau mencari tempat, nah, di sinilah beliau itu menemukan tempat itu. Tempatnya ini namanya tempat Tledu Nginyah. Manggala prawartaka karya agung Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Désa Tangkas, Klungkung, Ida Bagus Oka Gunastawa maosang, karya agung puniki pinih untat kamargiang daweg warsa 1982, utawi 36 warsa sané sampun lintang, risampuné pawangunan Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu kapuputang. Ida Bagus Oka Gunastawa ngwewehin mapaiketan ring pidabdab pamargin karya agung, prawartaka sampun ngepah paletan-paletanipun, mawit saking sosialisasi, penggalian dana, pembebasan lahan, paruman pariwalaka, kantos ring paruman Ida Peranda Sijebag Nusantara. Melalui kegiatan pada hari ini, secara resmi panitia karya sudah melaksanakan persiapan dalam rangka nyanggra karya yang akan dilaksanakan puncaknya nanti pada tanggal 31 Desember 2019. Karya yang akan dilaksanakan nanti pada tanggal 31 Desember puncaknya adalah merupakan karya agung, pamungkah mupuk pedagingan, ngenteg linggih, mapeselang, dan mapedanan yang kami selenggarakan setelah lebih dari 38 tahun acara ini dilaksanakan pada tahun 1978. Mohon maaf, tahun 1984 yang lalu. Sehingga acara ini merupakan satu acara yang sangat penting bagi kami dan tentu ini kita harapkan akan diikuti oleh seluruh umat yang ada di seluruh Nusantara karena kaitannya Pura Dalem Gandamayu ini erat sekali dengan keberadaan Pura Dalem Gandamayu yang ada dulunya di Kerajaan Majapahit. Karya Agung Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu kakawitin antuk nglaksanayang matur piuning karya ring tanggal 1 September warsa 2019, miwah pucak karya kamargiang ring tanggal 31 Desember warsa 2019. Prawartaka karya ngaptiang mangda samian krama Bali taler nyarengin ngremba pamargin karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu. Joka Andika, Bali TV.